bin Idrus Al-Mutahhar. Beliau adalah Al-Habib Idrus bin Ahmad bin Idrus bin Ahmad bin Salim bin Ahmad bin Mutahhar Al-Mutahhar. Nasab beliau terus bersambung sampai kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habib Idrus dilahirkan di Semarang sekitar tahun 1364 Hijriah atau pada tahun 1945 Masehi dari seorang ayah yang bernama Al-Habib Ahmad bin Idrus Al-Mutahhar dan seorang ibu yang bernama Syarifah Alwiyah binti Salim Al-Mutahhar. Ayah beliau termasuk ulama di Semarang. Dari ayahnya lah mula-mula beliau menimba ilmu. Beliau juga sering melazimi hadir di berbagai majelis para ulama, di antaranya Al-Habib Zain bin Ali Al-Jufri Semarang, Al-Habib Umar bin Hud Al-Atas Jakarta, Al-Habib Ali bin Syekh Al-Atas Pekalongan, Kiai Jogorekso Magelang, Kiai Hasan Mangli, dan beberapa lagi yang lainnya. Atas anugerah Allah Subhanahu wa taala, semenjak kecil hijab beliau telah terbuka. Seringkali saat beliau berziarah Sahibul Maqam Bangkit dan menemui beliau serta berbincang-bincang dengan beliau, tidak ada perasaan takut sama sekali saat beliau ditemui oleh Sahibul Maqam. Pada masa mudanya beliau juga ikut dalam berjuang menumpas PKI. Beliau tergabung dalam organisasi kami. Selain itu, masa mudanya beliau habiskan untuk berziarah kepada para ulama, baik yang ada di Semarang ataupun di luar kota Semarang, baik yang masih hidup di antara mereka ataupun yang sudah meninggal. Di samping itu, beliau juga bekerja untuk memenuhi kebutuhan keluarga yang saat itu menjadi tanggung jawab beliau. Hari-hari beliau isi dengan bermujahadah untuk memerangi hawa nafsu, berzikir dan bermunajah kepada Allah Subhanahu wa taala. Seringkali beliau menangis dalam bermujahadahnya. Beliau pasrahkan segala urusan kehidupan beliau kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekitar tahun 1970-an, beliau menemui seorang ulama yang kasyaf sekaligus wali min auliyaillah, yaitu Al-Habib Ahmad bin Ali Bafagih di Kemusuk, Yogyakarta. Semenjak itu seringkali beliau datang dan bertabaruk kepada Habib Ahmad. Maka terjadilah hubungan yang sangat erat antara guru dan murid. Apapun yang diperintahkan Habib Ahmad sebisa mungkin dilaksanakan, hingga sampai kemudian Habib Ahmad memberikan hadiah berupa sorban, sabuk dan kopiah hijau. Beliau sangat mencintai Habib Ahmad, dan begitu pula sebaliknya. Bahkan saat diadakan haul Habib Ahmad Bafagih, beliau tidak kuat hadir karena merasa tidak kuat mengenang segala kebaikan, keberkahan dan perhatian yang begitu besar Habib Ahmad kepada diri beliau. Suatu ketika saat beliau bertandang ke rumah Habib Ahmad, saat itu beliau hendak berpamitan pulang, tapi dicegah oleh Habib Ahmad. Beliau bertanya kepada Habib Ahmad, kenapa dicegah untuk pulang? Kemudian Habib Ahmad menjawab, engkau akan kuperkenalkan dengan seseorang yang terkenal di langit tapi tidak terkenal di bumi. Habib Idrus bertanya, siapakah orang tersebut? Kemudian Habib Ahmad menjawab, sebentar lagi engkau akan tahu, karena saat ini orang tersebut sedang dalam perjalanan menuju kemari. Maka tak berapa lama kemudian datanglah seseorang, dan kemudian Habib Ahmad memperkenalkan orang tersebut kepada Habib Idrus. Wahai Idrus, inilah orang yang terkenal di langit tapi tidak terkenal di bumi. Beliau adalah Al-Habib Ali bin Muhammad bin Syahab.
Habib Idrus kemudian mencium tangan Habib Ali. Lalu Habib Ali meluk Habib Idrus seraya berkata, apa yang ada di dalam dadamu seperti apa yang ada di dalam dadaku. Habib Ali kemudian menyuruh Habib Idrus agar segera bersilaturahmi di kediamannya di Mayong, Jepara. Maka demi mematuhi perintah Habib Ali, segeralah Habib Idrus bersilaturahmi kepada Habib Ali. Mulailah Habib Idrus menimba ilmu dari Habib Ali. Habib Idrus termasuk murid yang diistimewakan oleh Habib Ali. Jika Habib Ali sedang mengajar, maka Habib Idrus diperintahkan untuk tidur di kamar khusus gurunya tersebut. Habib Ali pernah berkata kepada Habib Idrus, kelak engkau akan terkenal dan muridmu akan banyak. Beliau Al-Habib Idrus belajar ilmu tauhid, tasawuf, fikih, serta ilmu-ilmu lainnya kepada Habib Ali. Dengan keberkahan gurunya tersebut, beliau memahami apa yang diajarkan oleh Habib Ali. Hingga suatu ketika setelah dirasa cukup mumpuni, maka beliau diperintahkan agar segera membuka pengajian sendiri. Awalnya beliau menolak karena merasa tidak mampu. Tetapi Habib Ali memaksa, bahkan menyuruh salah seorang muridnya agar belajar kepada Habib Idrus. Maka demi mematuhi perintah gurunya tersebut, mulailah beliau membuka diri kepada halayak umum. Di samping mengajar, beliau juga terus menimba ilmu kepada Habib Ali sampai Habib Ali wafat sekitar tahun 1991. Demi kecintaan kepada gurunya tersebut, beliau membangun kubah di atas makam gurunya tersebut. Seringkali beliau menceritakan tentang kelebihan, kekeramatan, dan kebaikan Habib Ali bin Muhammad bin Syahab kepada para murid-muridnya. Selain itu, beliau juga menuntut ilmu kepada guru yang dicintainya dan sangat dibanggakannya, yaitu Al-Habib Lutfi bin Ali bin Yahya. Dari Habib Lutfi, beliau menerima sanad Thariqah Syadziliyah, dan Habib Idrus termasuk salah satu mursyid Thariqah Syadziliyah. Beliau banyak membaiat murid-muridnya untuk masuk ke dalam Thariqah Syadziliyah tersebut. Beliau Al-Habib Idrus seorang yang tidak ingin menonjolkan diri dalam pergaulan. Beliau sering menghindari keramaian sebab tak ingin jadi pusat perhatian. Waktunya banyak dihabiskan untuk bermunajah dan membimbing murid-muridnya. Beliau seringkali berkata dalam majlisnya, bagiku tidak ada masalah aku tidak dikenal masyarakat umum. Yang aku inginkan hanyalah dikenal dan mengenal Allah Subhanahu wa taala serta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecintaan beliau kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangatlah luar biasa. Hingga suatu sore tiba-tiba beliau menangis dan tubuhnya bergetar hebat. Lalu beliau memanggil seorang muridnya dan beliau kemudian berkata, baru saja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke tempatku. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadaku, mulai hari ini ridhamu adalah ridhaku, kesenanganmu adalah kesenanganku, marahmu adalah marahku. Dan ini adalah puncak kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mengikuti segala perintah dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala serta mengikuti sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habib Idrus terus menangis hingga berkata kepada salah seorang muridnya tersebut, jagalah rahasiaku ini dan jangan engkau buka selagi aku masih berada di dunia ini. Di dalam berdakwah, beliau banyak mengalami rintangan, baik berupa kesulitan ekonomi sampai fitnah, hasutan, dan berbagai macam gangguan-gangguan lainnya. Beliau tetap tidak bergeming. Beliau tetap hakul yakin bahwasanya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan yang terbaik kepada beliau. Beliau pernah berkata kepada salah seorang muridnya, selama hidupku, apapun yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadaku, baik berupa ujian, cobaan, gangguan, aku tidak pernah mengeluh,
dan aku ridha atas semua itu. Sebab aku ingin bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, bertemu dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan utuh tanpa cacat, agar doaku tidak tertolak kelak di akhirat. Mula-mula beliau mengajar murid-muridnya di berbagai tempat di Semarang, hingga akhirnya semua kegiatan dipusatkan di kediaman beliau di Jalan Petek, Kampung Geni. Semakin hari murid-murid beliau semakin bertambah banyak, hingga rumah beliau tak mampu lagi untuk menampung jumlah murid-murid yang ingin belajar kepada beliau. Maka sekitar tahun 1997 beliau memutuskan untuk pindah ke daerah Pucang Gading dan memindahkan semua kegiatan ke rumah yang baru tersebut. Saat akan pindah, beliau pernah berkata kepada salah seorang muridnya, "Kelak hanya 4 tahun lebih sedikit aku berada di Pucang Gading, dan setelah itu aku akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala." Subhanallah, terbukti ucapan Habib Idrus bahwa akhirnya pada tanggal 25 Agustus 2001 atau bertepatan dengan tanggal 6 Jumadil Tsani 1422 Hijriah, beliau meninggal dunia dalam usia 56 tahun dan dimakamkan di pemakaman Balgota, Semarang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat beliau setinggi-tingginya.